amigos! ¡Qué bueno encontrarlos por aquí! ¡Hola, Plim Plim! Veo que estás haciendo el sonido de una vaca. ¡Qué divertido! ¿Qué tal si jugamos todos a imitar los sonidos de los animales? ¡Sí! Muy bien, ¡a jugar! Es el turno de Bam. Bam, ¿cómo hace el lobo? ¡Muy bien! Ese es el sonido del lobo. El lobo vive en grupos familiares. Es muy inteligente y utiliza su famoso aullido para comunicarse con el resto de la manada. Es el turno de Acuarela. Acuarela, ¿cómo hace la oveja? ¡Muy bien! Ese es el sonido de la oveja. La oveja es un animal que come hierbas y tiene el cuerpo cubierto de lana, la cual se puede utilizar para hacer mantas y prendas de vestir que dan mucho abrigo. Ahora es el turno de Nesho. Nesho, ¿cómo hace la vaca? ¡Muy bien! Ese es el sonido de la vaca. La vaca es un animal muy grande que come hierbas y produce la leche que usamos para alimentarnos. Es el turno de Hoggy. Hoggy, ¿cómo hace el pato? ¡Muy bien! Ese es el sonido del pato. El pato es un ave con el pico muy grande. Al tener alas, puede sobrevolar y con sus patas que son muy anchas, puede nadar muy rápido. Es el turno de Meili. Meili, ¿cómo hace el cerdo? ¡Muy bien! Ese es el sonido del cerdo. El cerdo es un animal que le gusta comer de todo. Tiene una cola enrulada y un hocico muy grande con un gran sentido del olfato. Además, le encanta jugar y refrescarse en el lodo. ¡Qué asombrosos son los animales! Y qué divertidos imitarlos, ¿cierto? ¡Hasta la próxima, amigos! Y si quieren más videos de Plim Plim, elijan a continuación.